түрлі ике кастрюл, ике түрлі рецепт, ике түрлі бик тәмлі рецепт. Достар, тәмлі крәш шығарылышының шираттағы шығарылышында бізде қонақтар. Ике популяр жүршіміз. Татарстанның отқазаған артистлары. Артур Марат дуэті. Демек, жүйме күні, күндізгі сағат 11-де бізні ТНТВ каналында тәмлі крәш тапшыруын қарағыз. Бик тәмлі болашақ. Әрбір хүжәбекенің өз сірі, өз линиясы. Гармонияда бұл. Йоқтылық қамтыл. Палитра білән ойна. Йоңалық ұзлі. Өз линияңы сойла. Традицияларыны соқла. Кукмара. Жанышлы, сифатлы, йоқты, түрлі түслі. Уақыт білән сыналған сауыт-саба.